Cześć, witam Was. Moi drodzy, ostatni materiał był o Sługusie Kaczyńskiego, dzisiaj o samym Kaczyńskim, Menelu Żoliborskim. O człowieku, który Sejm traktował jak prywatny folwark. Innych ludzi nazywał chamską hołotą, choć sam jest chamską hołotą. Jest miernotą otaczającą się karierowiczami i nieudacznikami takimi samymi jak on. Tak naprawdę Kaczyński nie przeżyłby samodzielnie ani jednego dnia, a jego nienawiść do ludzi kiedyś go po prostu zadusi, udławi się z tym swoim własnym jadem. I tak naprawdę niewielu po nim zapłacze, a wręcz przeciwnie, podejrzewam, że bardzo wielu Polaków będzie ten dzień świętowało tak, jak świętowali, gdy zmarł Breżniew. Gdyby Kaczyński dalej rządził, podejrzewam, że Polska by była dokładnie taka sama jak on, czyli niedomyta, rozmemłana, obleśna, nieestetyczna, niedouczona, agresywna, cwana, pozbawiona szlachetności ducha, zadufana w sobie, gardząca wszystkim i przede wszystkim bezgranicznie głupia. Bo jakby na to nie patrzeć, ten właśnie człowiek chyba najbardziej w historii skłócił ze sobą Polaków. Zwolennicy, sympatycy PiS piszą, mówią o Kaczyńskim, że jest inteligentny. Zresztą Kaczyński sam się uważa za jednego z najmądrzejszych ludzi na świecie. Że jest strategiem politycznym, że jest geniuszem. A ja myślę, że on po prostu trafił na głupich ludzi, których otumanił, a oni mu uwierzyli i stworzyli ten niby sukces PiS+. Pomógł mu w tym wydatnie durny i pazerny kler żerując na jego bezeceństwa, licząc na to, że kasa będzie się sypać ciągle i nie wiadomo skąd. Tak naprawdę skończyło się tak, jak się skończyło, czyli prawie katastrofą Polski i od cały geniusz Kaczyńskiego. A tak naprawdę wystarczyłoby wysłać tego jego mościa na emeryturę, niech siedzi ze swoim kotkiem w ciepłym fotelu, w ciepłych kapuciach i nagle by się okazało, że nie ma żadnych wrogów religii, tradycji, wrogów narodu, że tak naprawdę nikt nikomu nie wadzi, że całą tą nienawiść wymyśla właśnie ten facet, który nic nigdy poza manipulowaniem naszymi emocjami nie robił. Nawet samodzielnie nie potrafi zrobić zakupów. Strategia Kaczyńskiego jest bardzo prosta. Mowa nienawiści, wzbudzanie strachu, poczucie winy, podziały społeczne to cechy charakterystyczne dla narracji Kaczyńskiego. I niestety wielu się tej narracji poddało. Co jakiś czas przybierają one na sile w zależności od tego, w jakiej sytuacji aktualnie się znajduje jego partia, no i oczywiście on sam. Teraz, kiedy cały PiS stoi pod ścianą z widmem delegalizacji i pójściem w niebyt, Kaczyński sięgnął po swoje najobrzydliwsze metody, które jak na mantrę są powielane przez jego najbliższych przybocznych, oczywiście też sympatyków PiS. No i należy tutaj też pamiętać o propagandowych szczujniach Sakiewicza czy braci Karnowskich. Panie, nie pieprzaj pan, o to pasuje.
Powiem wam tak, te typowo faszystowskie metody niestety mogą spowodować tragiczne w skutkach efekty. Ci zblazowani tą rasistowską, nacjonalistyczną propagandą ludzie już teraz próbują samodzielnie działać jako szeryfowie porządku. Jeżeli teraz służby i prokuratura zdecydowanie nie ukrócą tego procederu w zalążku, później skutki mogą być opłakane. Obraz tej swojej takiej zgniłej, ohydnej narracji i propagandy dał Kaczyński już wielokrotnie, gdzie godzinami potrafił negować co tylko możliwe, straszył migrantami, Tuskiem, Niemcami i każdym, kto nie jest po myśli i po linii partii. Jak wszyscy pamiętamy, już raz robił to samo w 2015 roku i wówczas, co przyniosło mu sukces i przejęcie władzy. Dziś po doświadczeniach z jego 8-letnimi rządami, demolowaniem wszystkiego, co było możliwe, jesteśmy o niebo mądrzejsi. I ta jego obrzydliwa propaganda na ludzi gorszego sortu już tak naprawdę nie działa. Ale beton wyborczy niestety przyjmuje wszystko, co mu zostanie podane pod nos, bo oni nie mają rozwiniętej zdolności racjonalnego myślenia i samodzielnej oceny. Kaczyński, jak sam przyznał, uważa się za jednego z najmądrzejszych i najinteligentniejszych ludzi w Polsce, jak nie w Europie czy na świecie. W rzeczywistości to bardzo mały i nieporadny życiowo człowiek, który ciągle wymaga opieki i nie potrafi zadbać o najprostsze potrzeby życia. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale Kaczyński nie wymyśla niczego innego, jak jedynie kopiuje rozwiązania, jakie stosowali dyktatorzy na przykład III Rzeszy czy w Związku Radzieckim. Śledząc jego działania, to możemy zobaczyć, że schematy przez niego są stosowane, są identyczne, takie jak te z lat 30. XX wieku. Nie wiem, czy zauważyliście, ale po tych 8 latach rządów PiS-u Rosja nigdy nie skrytykowała postępowania Kaczyńskiego ani jego partii. Była cisza jak makiem zasiał. Otóż wszystko, co robił PiS, było w żywotnym interesie Kremla. Główny cel Putina, to nie jest żadną tajemnicą, było rozbić Unię Europejską, skłócić narody i PiS to sukcesywnie realizował. Nie jest też żadną tajemnicą, że Kaczyński panicznie bał się utraty władzy. Teraz już wychodzi wszystko dlaczego. Ale też przede wszystkim bał się i boi się zwykłych ludzi, przed którymi szczelnie się izolował, izoluje się nadal. Bo tak naprawdę ludzie dla Kaczyńskiego to są taką maszynką do głosowania. Oczywiście ten pisowski beton, ten pisowski elektorat, on po prostu ich traktuje, jeździ, przemawia do nich, jest niby z nimi, tylko wtedy, kiedy tego potrzebuje. Zresztą tutaj fakt faktem wielu polityków tak robi. Ale fakt jest też taki, że jak powiedziałem, on nie potrafi funkcjonować samodzielnie. Ten człowiek boi się własnego cienia i są wydawane grube tysiące, jak nie miliony, żeby po prostu tego tchórza ochraniać. Teraz, gdy nie ma policyjnej ochrony, chodzi ze swoimi sługusami, swoimi klakierami niszczyć wieniec od innych osób, bo mu się nie podoba. Robi, nie wiem, zadymy, pośmiewisko, zachowuje się jak zwykły prostak i wandal. Pomagaj nam,
Co się bije? Mogę sobie z panem zrobić zdjęcie. Kaczyński premiera Donalda Tuska traktuje jak największe dla siebie zagrożenie i w zasadzie cała jego paranoiczna i chora narracja jest skierowana głównie w niego i obecny rząd. Już sama zapowiedź Donald Tusk 2 lata temu, że wraca do krajowej polityki, spowodowała u Kaczyńskiego drgawki i kazał Kurskiemu jeszcze bardziej w mediach publicznych zinfiltrować, nasilić nagonkę na obecnego premiera. Reasumując, dni Kaczyńskiego i całej jego świty są już tak naprawdę policzone, a miotła praworządności zamiata coraz intensywniej, co bardzo cieszy. W naszej gestii, moi drodzy, jako zwykłych internautów, jest teraz budowanie zasięgów, upublicznianie każdego, nawet najmniejszego szwindla PiS oraz obnażanie kłamstw Kaczyńskiego i jego świty. I między innymi ja też od ponad 8 lat to robię i poświęcam swój czas, wy poświęcacie swój czas, oglądając to. Właśnie, jak to się mówi, kropla drąży skałę. I tak jeszcze na koniec, choć taki dłuższy koniec, chciałbym wam tutaj przypomnieć, przytoczyć parę zdań, parę przykładów z historii Kaczyńskiego. Bo historii, która pisowcy za wszelką cenę chcieli wymazać, wybielić, ale niestety są jeszcze ludzie w Polsce, którzy na to nie pozwolą. To, moi drodzy, zdjęcie jest jedno z najważniejszych zdjęć z powojennej Polski. I jakby ktoś nie wiedział, to na tym zdjęciu jest pokazane: Kaczyński głosuje za odwołaniem rządu Jana Olszewskiego. Celem rządu była dogłębna lustracja komunistycznych aparatczyków, których pełno jest teraz w PiS-ie. Oczywiście narracja pisowców jest inna, ale wystarczy sięgnąć do źródeł, a nie do plotek. Zresztą wystarczy zobaczyć listę ojców założycieli PiS. Po prostu powiem wam, że PZPR zrobiło wał stulecia. Bo jak widzicie tutaj na zestawieniu, ojcowie założyciele PiS to sami komunistyczne aparatczyki. Może nie aparatczyki, bo bardziej można powiedzieć komunistyczne szychy. Także jak ktoś mówi, że komuna w Polsce ma się do dnia dzisiejszego bardzo dobrze, powiem wam, że nie kłamie, bo ma się naprawdę bardzo dobrze. Zresztą w szeregach partii PiS jest tyle komunistów, że nie wiem, czy tylu było w PZPR-ze. Bo jak to się mówi, ktoś może wyjść z partii, ale partia z człowieka nie wychodzi nigdy. Zresztą zamiłowanie do Rosji, mimo ich takich
haseł antyrosyjskich i tak dalej. Dla mnie to taka przykrywka, bo każdy doskonale wie, że bardziej pisowcom jest na wschód niż na zachód. Bardziej im po drodze na wschód niż na zachód. Tak samo jak jest powiedzenie, że człowiek może wyjechać ze wsi, ale wieś nie wyjdzie z człowieka. Tutaj bez urazy osób, które mieszkają na wsi, nie miałem tu nic złego, ale chciałem nawiązać do tego, że Kaczyński ma korzenie wschodnie. Nie jest, że tak powiem, czystej krwi Polakiem, choć za takiego się teraz lansuje. Zresztą do dnia dzisiejszego go ciągnie właśnie w rodzinne strony pod Odessę. Gdyby musiał się pan gdzieś przeprowadzić, ale tak musiał, to gdzie? No gdzieś na wschód, bo w wielkiej mierze moja rodzina i to z obu stron, tylko ze strony mamy, no to teraz Zwiżęszczyzny, a ze strony ojca tu bliżej, w obecnych granicach Polski, ale no i tam nie jest dobrze. Moi drodzy, zapewne wielu z Was pamięta rok 2001, kiedy to Kaczyńscy zakładali PiS, a tym młodszym pozwolę sobie przypomnieć w telegraficznym skrócie historię i pokazać analogię tego, co teraz się dzieje w Polsce, co myślę jest bardzo istotne. W latach 90. Kaczyńscy działali w swojej pierwszej partii PC, czyli Porozumienie Centrum, skupiając wiele podrzędnych prawicowych ruchów. I w owym okresie bardzo żywo interesowali się FOZ, to jest Fundusz Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, słynna afera FOZ, z którego wyparowało do rajów podatkowych takim dziwnym trafem bagatela $100 milionów. Pod koniec lat 90. Porozumienie Centrum schodziło na margines i to z długami około 700 000 złotych. Ten cały dług dziwnym trafem umorzył towarzysz Wojciech Jasiński, minister skarbu w rządzie Kaczyńskiego w 2007 roku. Taki zbieg okoliczności. Ten sam, który później w latach 2016-2024 zasiadał w Radzie Nadzorczej PKO 2021 roku jako jej wiceprzewodniczący. Od marca 2020 do lutego 2024 był przewodniczącym Rady Nadzorczej PKN Orlen. Następnie został zatrudniony na stanowisku doradcy prezesa NBP samego Jaszczębia Glapińskiego. W 2001 roku Kaczyńscy postanawiają założyć nową partię pod nazwą Prawo i Sprawiedliwość, ale by ją założyć, potrzebne są pieniądze. Skąd je wzięli? Odsłuchaj jeszcze raz o aferze FOZ i o umorzeniu długów. I taka analogia na dzisiaj. Do zarządu Orlenu wprowadzeni zostali zaufani Kaczyńskiego, co spowodowało pełną kontrolę nad bilionami polskich złotówek. Obajtek swojego czasu odmówił wejścia na teren Orlenu kontrolerom NIK. Słyszeliście o tym. Po przegranych przez PiS wyborach dowiadujemy się, że z Orlenu skradziono 1 600 000 000 PLN-ów, czyli $400 milionów. Słupy z zarządu uciekają za granicę, identycznie jak w przypadku afery FOZ. A to dopiero początek odkrywania tych wszystkich pisowskich szwindli.
To CPK, które tak pisowcy teraz głośno krzyczą, miało być inwestycją za minimum 150 miliardów złotych, czyli teraz sobie wyobraźcie, ile kasy można by było ukraść z tej inwestycji. Do tego teraz PiS i Duda tak jęczą właśnie w tym temacie, bo zapewne ktoś już wziął kasę, a z inwestycji nici. Zresztą wam mówiłem, że pisowcy hurtowo tam wykupowali działki, gdzie miało być to lotnisko czy linie kolejowe. A Tusk powiedział, że jeśli powstanie, to na innym terenie i pisowcy zostali z ręką w pisowskim nocniku. Tak naprawdę klęska PiS była do przewidzenia, ale w dobie opozycji potrzebna jest kasa na przetrwanie, jak doskonale wiecie, bądź ewentualnie w przypadku delegalizacji utworzenie nowej formacji. I tutaj mam nadzieję, że wszystkim tym, którzy nie pamiętali już tej historii, przybliżyłem choć w małej części fakty. Aby historia się nie powtórzyła, należy bezwzględnie rozliczyć PiS i uzdrowić wymiar sprawiedliwości i ścigać każdego złodzieja bezwzględnie. Czy to robią teraz opieszale, czy nie? Nie wiem, generalnie sądy w Polsce działają jak działają, ale mam nadzieję, że powoli dojdą do każdego i każdemu przedstawią zarzuty ten, który okradał Polskę i Polaków. A wracając do naszego głównego bohatera, czyli towarzysza Jarosława. Tutaj należałoby zadać pytanie, czy nasz Jaruś nie jest przypadkiem szantażowany przez Rosję. Bo nie jest też tajemnicą, bo to ujawnił sam Jarek w swoim książce, czy tam w swoim gniocie, że na przełomie lat 80. i 90. XX wieku, wtedy jeszcze senator Jarosław Kaczyński, przez 1,5 roku spotykał się z agentem KGB, Anatolijem Wasinem. I tutaj można przeczytać to, że to nie jest wymysł. Kupcie książkę naszego słoneczka narodu Jarosława. Książka nazywa się Porozumienie przeciw monowładzy i ten tekst znajdziecie na stronie 92 i 93. Owe spotkania odbywały się w mieszkaniu agenta na Saskiej Kępie. Jedli, pili wódeczkę, rozmawiali o wielkiej polityce, między innymi o tym, czy Polska nie przyjęłaby stanu podobnego do Finlandii i wymieniali po prostu między sobą informacje, czyli Kaczyński z oficerem KGB. I to chyba każdy laik wie, że i to jest chyba oczywista oczywistość, że mieszkanie agenta Wasina było wyposażone w mikrofony, kamery, więc jest oczywiste, że w ten sposób sowieckie służby zdobywały obszerne archiwum kompromitujących materiałów, którymi dysponują, podejrzewam, nie podejrzewam, a jestem niemal pewny, że do dzisiaj, bo przecież tego nie zniszczyli. Zresztą takich przykładów można by było mnożyć. Za komuny był pod ochronką komunistów. I tutaj najlepiej to chyba przedstawił między innymi, bo źródeł jest bardzo wiele, ale tutaj bardzo dobrze przedstawił to Jan Piński. Wiem, że niektórzy go nie uznają, zresztą nie oszukujmy się, moi drodzy. Wszystko, co jest niewygodne dla betonu pisowskiego, to każda osoba, która mówi na temat Kaczyńskiego nieprzychylnie, jest zdrajcą, kłamcą, onucą, czym tylko chcecie.
No ale niestety, czy ktoś będzie obrażał drugą osobę, oczerniał, no nie zmieni faktu, że Kaczyński był, jest i będzie taki, jaki jest naprawdę. I żadne wybielanie tutaj nie zmieni tego. Dlaczego komunistyczny kurator postanowił upomnieć się o to, żeby miernego ucznia wprowadzono jednak do klasy maturalnej? Gdy bracia Kaczyńscy zdają do klasy maturalnej w znanym warszawskim liceum imienia Joachima Lelewela, okazuje się, że Jarosław Kaczyński, on sam to zresztą ujawnił, nie zdaje z klasy do klasy. Oblewa, uwaga, nie jakiś jeden mało znaczący przedmiot, ale nie zdaje z polskiego, z angielskiego i z przysposobienia obronnego. Decyzją Rady Pedagogicznej jest nie przepuszczony do następnej klasy. Co się wówczas dzieje? O tym się zresztą dowiedzieliśmy tak naprawdę w 2017 roku, kiedy były pracownik tego liceum, Andrzej Janczewski, napisał na swoim blogu na Facebooku, opisał całą sytuację, że wówczas pojawia się Jerzy Kuberski, komunistyczny kurator oświaty, który odzywa się do dyrekcji liceum, informując, że życzy sobie, aby Rada Pedagogiczna zmieniła swoją decyzję, przepuściła Jarosława Kaczyńskiego do następnej klasy. Dyrektor mówi, że to jednak jest problem, pan kurator mówi, że nie ma żadnego problemu, organizuje Radę Pedagogiczną, przyjeżdża następnego dnia na tą Radę Pedagogiczną, no domaga się zmiany decyzji. Wówczas wśród osób, które walczą z tą decyzją, jest późniejsza senator opozycji Anna Radziwiłł, która atakuje bardzo mocno kuratora, pytając się go, czy za każdego miernego ucznia, który nie otrzymuje promocji, kurator oświaty się tak ujmuje. Kuberski odjeżdża z niczym. Dodajmy, późniejszy członek Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii, czyli PZPR-u, a także późniejszy minister edukacji. Co następuje? Tenże Kuberski pomaga jednak Jarosławowi Kaczyńskiemu, to znaczy zostaje on przeniesiony do innej szkoły, odnajduje się tam w klasie maturalnej, czyli ten nowe liceum dopuściło do klasy maturalnej, mimo że formalnie oblał z 3 przedmiotów. Dlaczego komunistyczny kurator postanowił upomnieć się o to, żeby miernego ucznia, który nie zdał z takich ważnych przedmiotów jak język polski i język angielski, przepuszczono jednak do klasy maturalnej? Moi drodzy, kończąc, powiem tak. Dla mnie większej ruskiej onucy w Polsce chyba nie ma. Od zawsze miał powiązania z ruskimi, z komunistami, z esbekami. Ten człowiek działał cały czas na szkodę Polski i mojego zdania tutaj nic nie zmieni. Umiem patrzeć, umiem słuchać i nie mam klapek, tak jak tu niektórzy sugerują, że nie widzę tego, co robi Tusk, Ruski i inny palikot. Kiedy Tusk chodził na protesty w Gdańsku, Kaczyński w tym czasie chodził na pochody pierwszomajowe. Taka jest różnica między nimi. Tusk nie był pod ochronką esbeków tak jak Kaczyński. I możecie tutaj wymyślać na Tuska, co tylko sobie zażyczycie, bo tylko tyle wam zostało. Fakt jest taki, moi drodzy pisowcy, że PiS przez 8 lat miał pełnię władzy, całą machinę państwową, cały aparat państwowy w zasięgu ręki i pewnie z 4 piętra budynku, które zajmowały się tylko i wyłącznie Tuskiem. Tusk był okres, że nie miał ani immunitetu europejskiego, ani polskiego. Przez 8 lat kompletnie nic na niego nie znaleźli. To wymyślali pomówienia i kretyńskie memy. To wszystko, na co było stać przez 8 lat pisowców. I teraz robią dokładnie to samo, a głupi pisowski elektorat to powiela. Gdyby tak każdy pisowiec ruszył swoimi 4 szarymi komórkami, to by doskonale wiedział, że jeśli by cokolwiek najmniejszego na Tuska przez 8 lat znaleźli, Tusk już by gnił w pierdlu, by to było wywleczone, by wszystkie pisowskie stacje o tym mówiły. Ale przez 8 lat kompletnie nic na niego nie znaleźli. I takie są fakty. A po 8 latach nierządów PiS-u Polacy właśnie pokazali, gdzie miejsce w szeregu jest Kaczyńskiego. I mam nadzieję, że nie życzę mu źle, ale mam nadzieję, że odpowie tak jak cała ta banda złodziei i dewastatorów kraju, bo takich szkód, jak on narobił, to nawet komuniści nie narobili.
I wam, drodzy pisowcy, pozostało tylko wymyślać kretyńskie memy, pomówienia, bo kompletnie nic na Tuska nie macie. Nie jest to idealny człowiek. I poza głupimi pomówieniami na nic więcej was nie stać. Na żadne konkretne oskarżenia. Zresztą, tak powiedziałem, gdyby były, to już by dawno były wywleczone przez pisowców po 1000 kroć w każdej pisowskiej szczujni, jaką tylko mieli w swoich łapach. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, opinie. W Sucharze Dnia kolejna tuza intelektu pisowskiego z cyklu ich nie trzeba krytykować, ich wystarczy cytować. I wsłuchajcie się w tego być może przyszłego kandydata na prezydenta, niedoszłego kandydata na prezydenta Warszawy. Tak samo zaoranie może zrobić tylko pisowiec. Także wielkie dzięki. Podejrzewam, że do niedzieli już raczej nie będę się odzywał, za dużo pracy. Ale jak mi się uda, to oczywiście nagram. Także dzięki i do zobaczenia przy następnym materiale. Cześć. Jeszcze jedna rzecz. Czy pan podważa niezawisłość i niezależność PKW? Nie, nie podważam nic. Dlaczego? No bo pan sugeruje, że dlatego, że Tusk powiedział, że PiS jest złem, to teraz ktoś się będzie... Nie, powiedziałem... Przepraszam, to PKW będzie i członkowie PKW będą podejmowali tę decyzję, a nie Donald Tusk. Nie podważam niezależności PKW, ale obserwuję wystąpienia medialne na sejmowych marmurach posłów Koalicji Obywatelskiej, którzy mówią, że jak PKW podejmie inną decyzję, to będzie koniec demokracji w Polsce, koniec numer 100 demokracji w Polsce. No i nie mogę się z tym zgodzić, bo to jest wywieranie presji medialnej na niezależny organ. No panie pośle, to pan przestrzelił teraz, ponieważ to Jarosław Kaczyński powiedział, że jeżeli PKW podejmie decyzję odbierającą subwencję, to jest koniec demokracji. Tak powiedział prezes Jarosław Kaczyński. Trochę nie fart.